Yun! Lumalaban na si ma'am. Woo! Walang kakwenta-kwenta. Yun o. Good shot, sir. Sa mo. Tingin sa bola. Yun! Go! Ay! Ay! Okay, sige. Nakatawid! Doon na ka. Yun. Yan. Dito ah. Papa. Okay lang po yun. Malapit ho sa card pot. Fire. Yun. Go! Kanan na naman. Layo, kanan eh. Yun. Shot, sir. Nice target. Uy, ganda. Wow! Nice shot. Ilapit mo pa. Shot. Nabasa. Before. Over. Ay! Sir, good shot. Good. Pass ng red. Diretso lang, diretso lang. Lampas ng konti. Oo, pero diretso. No game. Nababasa. Nagbanda pa. Parang bilyar. Parang bilyar. Yun na. Good shot. Good shot, sir. Kanan. Kanan. Uy! Nag-swimming. Yun. Shot. Uy. Tubig. Gitna. Okay lang. Power. Yun. Yun. Ay, lapit. 20 meters. Grabe naman. Yun. Good shot. Sir, nabasa naman. Oo, nabasa. O, yun. Yun na. Wala rin. Hindi nababasa. Hindi, safe, sir. Okay po. Fire. Wala rin. Hindi rin nabasa. Lumipad. Ay, hindi rin eh. Kanan po, mataas po. Tingin. Ay, Kaliwa. Kaliwa Kaliwa po.